Wah, di jauh lihat teman. Wah, di sini banyak sekali mainan hewan ya teman. Wah, warna hitam semua ya teman. Ternyata berlumpur. Widih, ini mainan berlumpur semua. Ayo kita bersihkan. Ayo teman, kita kumpulkan dulu ya mainannya. Oke, widih. Hewan apa aja ini? Mantap. Ada kepiting. Wah, keren. Ada buaya ya teman. Mantul sekali. Nah, ini baru kita bersihkan. Wah, itu. Ada sapi. Oke. Nah, teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Ayo teman, kita bersihkan. Ayo kita bersihkan teman. Wah, coba lihat. Oke, sudah bersih ya teman. Ini sapi. Keren. Wah, lihat di sini ya teman. Hewan apa ini? Wih, ini kepiting. Mantap. Ada kerbau. Wow, nice. Widih. Ada kuda nil. Keren. Wah, lihat teman. Ada kura-kura air teman. Mantap. Wah, apa ini? Wih, lihat teman, ada lumba-lumba. Lucu sekali. Oke. Ada zebra. Ada hewan apa lagi ya teman? Coba kita bersihkan dulu ya teman. Ada hewan badak. Mantap. Nah, coba lihat di sini teman. Ada hewan ayam. Wah, ada yang panjang lehernya teman. Ini jerapah ya teman. Keren. Wah, lihat di sini teman. Apa ini? Wih, ini singa. Mantap. Wah, hijau. Ada beruang. Wah, nice. Oke teman, ada mainan burung. Sudah kita bersihkan burung merpati. Mantap. Wah, lihat teman. Buaya. Wih, mantap. Oke. Ada telur. Ayo kita bersihkan lagi teman. Wadidaw, ada penguin ya teman. Nice. Wah, kepala apa ini? Wih, lihat teman, ini kepala T-Rex.
Oke, ini mainan terakhir ya teman. Wadidaw, ini paludor. Semua mainan sudah bersih ya teman. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Dadah.